Тӑван халӑх юрри-ташшине, йӑли-йӗркине упраса пыраҫҫӗ. Пушкӑрт тӑрӑхӗнчи йӑхташӑмӑрсем чӑваш тӗррин уявне пухӑннӑ. Ӑна пӗрремӗш хут республика шайӗнче Культура министерстви, Халӑх туслӑхӗн ҫурчӗ тата Пушкӑртстанри чӑвашсен Канаш пӗрлӗхӗ йӗркеленӗ. Пушкӑрт Республикинче 109 ытла чӑваш тӗпленнӗ. Тӑван халӑх культурине, чӗлхине упраса хӑварассине тӗпе хурса пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Ҫтерлӗ хулинчи культура ҫуртӗнче иртнӗ чӑваш тӗррин уявне те йышлӑн пуҫтарӑнчӗҫ. Пултарулӑх ушкӑнӗсемпе тӗрӗҫсем республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен ҫитнӗ. Фойере маҫтӑрсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ, унта курав ӗҫлерӗ. Ӑсталӑхне ӳстерес текенсем вара мастер-класа хутшӑнчӗҫ. Ӑна Чӑваш Енри алӑстисен гильдийӗн пайташӗ Любовь Вазюкова ирттерчӗ. Сцена ҫинче вара пултарулӑх ушкӑнӗсем хуҫаланчӗҫ. Чӑваш юрри-ташшипе савӑнтарчӗҫ куракансене. Улах ларнине, салтака ӑсатнине, туй йӑли-йӗркине кӑтартрӗҫ.